Koj los koj pais dab tsi ho cas tsis pom koj li. Li cuaj tus ko tw nws tsis rov qab los tod, li cuaj tus ko tw ncaj hauv na, muaj ob tug li cuaj yog. Tus no yog tus poj tias tus no yog tus qos los ib yam tus qav los? Tus qav mas. Tus qav ces tus no yog tus qos zoo li koj nce sau kom yog muab tsis ua tus qos tus muab tus ua xav lab aus tsis tau thiab. Tus li cuaj tus ko mas, tus ko mas tus peb kawm mas lawv cwj zoo mas, lawv tias zoo yog tus es cab twg ntev ntev. Hnub nram Hmoob xa lawv kawm ntawv, nram Hmoob xa lawv kawm ntawv yog pem no tsis tau kawm. Ntawm peb no lawv tias tsis tau pais no seb peb kawm no. Nej cov tub kawm. Koj yog cov yawg laus qhia koj. Xab lab ib, tus qos, tus kos, tus los, tus mos, tus no, tus o, tus xab lab av. Tam sim no ces peb kuj los zaum tas pem ua si ces tus tij Txwj Lis no kuj tuaj nrog peb nyob rau hnub no thiab. Yawg laus ho qhia uas nws qhov xab nas yom. Yawg laus, koj puas yuav qhia nws qhov xab nas na? Yuav theb na. Koj daim nas koj ua tag ces koj yuav theb mus rau lwm tus kom ces lawv pom koj daim nas na. Ces ib yam tias qhov xab nas ntawd kom lawv pom yom. Yuav hais ces yog mas kom lawv pom mas. To so, to so tso. Tus tij no, tus tij Txwj Lis no kuj tsis tau ua keej ntawm Hmoob pes tsawg thiab na yom. Yog leej twg ho pom no los ho pab mus caum thiab na, nws tus YouTube sau Txwj Lis Channel no na yom. Tus so, tus so, kwv Tuam koj tshawb tsis kwv Tuam? Lwv nas, lwv nas lawm. Ces nas no yog koj txiav txiav koj muab lwv los? Nej yog los qhia ntawm Hmoob koj, koj kuj paub tsis tsawg thiab pom. Rau siab kawm na, kuv ces yeej tsis tau paub thiab ces ntshe tseem tuaj nrog nej kawm thiab. Mas kawm mas, nej mas nej tseem hais lus yooj yim zog, peb ces nkaus li nplai tsis tshua keej ces nkaus yus cia tsis keej li thiab, yus hais tsis laib. Kuv ces kawm thiab laib cas. Xab lab av, ces chim siab tus npo, ces taum lub mas thwb pem ci tiav. Kab thib peb thiab. Taum lub mas thwb ci tiav ces koj daim nas yus xum mus ntawd. Yog los lawv sau peb kab los? Sau peb kab. Lawv pub sau peb kab tab sis mas kam no kom yus sau dhau cov niam ntawv lawv yuav pub yus sau na, tsis pub yus sau ntau. Lawv muaj kam no yom. Muaj kam no, koj sau ntau ces koj tau los taum ces nws tsis tawm. Sau lawm ces cia li los sau hauv no, qhov no rov qab taum tus theeb ntawm koj xwb mas. Taum koj ces koj sau kab hauv xwb, peb kab hauv xwb. Tus koj sau saud ces koj yuav sau hauv ces koj taum hauv xwb. Yog koj tsis sau saud ces koj tau sau saud ntxiv thiab no na. Ces yog kwv tij, nej yog kwv tij xwb, kwv tij xwb. Koj puas paub kuv? Kuv yog ua dab tsi ne, koj txiv riam tus tub, tus yau. Yog wb mas wb pheej hu phauj yawg laus xwb os, wb tsis paub zoo, wb pheej hu li ntawd xwb. Tab sis mas hnub no ces muab yawg nce ib tam neeg, muab kuv puab ib tam neeg. Rau qhov yog puab koj ne koj wb ho tsis paub na. Rau qhov tias tij Txhiaj Lis ho yog peb cov tij lawm no, yog kuv phob ces ho yog tij Txhiaj Lis lawv cov txiv lawm no na. Ces yam wb tham ces Nplooj pem ces nej hu ua txiv thiab yog, ces peb mas wb paub laj iam qhov no. Rau Nplooj ces, Nplooj ces kuv poj niam yeej los hu Nplooj ua txiv no, ces yog Nplooj hu txiv ces peb yeej tsis paub, tab sis mas koj wb ho tsis tau paub zoo ces wb thiaj muab sib hu li ntawd na. Cov phooj ywg, puag ta kuj muab yees rau tus tij Txhiaj Lis, yog los qhia nws los ua xab nas los yog los qhia txog nws sau ntaub sau ntawv rau hauv YouTube yom, nws kuj mus tsev thiab ces tshuav peb yom. Ces kuj sij hawm no kuj ntev ntev kawg thiab. Peb mam los sib ntsib dua lub sij hawm tshiab yom, kwv Tuam thiab yawm yij nkawd ho muaj dab tsi los nkawd ho hais rau nej thiab yom, ces peb los sib ntsib li no xwb na. Tsoom phooj ywg na, peb hnub no los peb pab txiv tub peb kuj nyob xwb ces hnub no peb kuj tuaj tham tes rau ntawm khaub caij tsev no. Qhov twg peb tham dhau los nej zam txim, qhov twg peb tham tsis yog tham tsis paub los nej ho qhia peb, peb thiaj li ho paub ua peb tus kheej na. Peb los kuj los tham pem ntev loo thiab ces peb mam sib ntsib dua na. Raws li mas ua li yog ob tug hluas hais no, sij hawm los kuj ntev loo los ces nkawd twb tham tag ces kuv tsis tham dab tsi no, sij hawm peb mam sib ntsib dua, nyob zoo. Nyob zoo na, sib ntsib dua.